Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва, швыщымта бзита йахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏара хӏстудия хӏрайгватӏ афилология наукаква ркандидат Хӏасарокъва Бильаль йгьи Къарапагва кыт апхьарта абаза бызшвала арыпхьагӏв Дахӏчыкъва Ида. Швыщымта бзита, Бильаль, Ида. Рахӏагьи бзита. Йахӏгвапапӏ араъа швбара уахьчӏва. Йгьи хӏызлачважвушта араса уатыкв йгӏатахӏцӏата йалахӏхалахӏцӏуш уахьчӏва, абар июль мыз ацӏыхъва зымгӏвагьи шгӏадырхуа апшта, хӏшалахъвхыз апшта, хӏреспублика ахъала магӏан ду зму, араса гӏаншара пшдзата йалаз, ауи хӏаргьи зымгӏвагьи хӏалан агвабзасарта нхара, Россияла зпхьадзарала ймачӏу ауагӏахъаква рфорум абара хӏреспублика апны пшдзата йакӏвхӏыршатӏ. Ауи хӏа хӏыхъазла магӏныта йамаз йгьи ахьыз йшгӏанахӏвауа апшта зпхьадзарала ймачӏу ауагӏахъаква рыхъала магӏныта йамаз йгьи ауи амщтахьла хӏыззгӏайа, хӏара хӏыхъала сабапрата йгӏалхӏкӏгӏушйа йащтагӏайуа асквшква рпны араса йгӏауахвырквын. Бильаль, ажва йапхъахауа ауи уахӏтра стахъын. Са сшхъвыцуала, абари айззара йакӏвшаз хӏреспублика йту ауагӏахъаква рпны йгӏанымхауата Россияла ауагӏахъаква, зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква зымгӏва рыхъазлагьи магӏны амапӏ. Йшпакӏву ухӏварыквын, щардагӏвы Россия аштаквала йгӏартыцӏын йгӏайтӏ, араъа йаъан, ауи анхара йгӏалалтӏ. Йаргьи абызшваква ргӏахчара апны, ауагӏахъаква ртшауацӏыхра апны уыста йчпачӏву ауаъа йщардапӏта, абари апш айззара заджвыкӏла йгьузахъвдаквыцӏуам, зымгӏва урылачважварныс, йалуыргарныс. Ауаса хгвыпкӏта йшата араъа апны йалаз айззара йалакваз асасчва ракӏвызтынгьи, араъа йауакву хӏара хӏакӏвызтынгьи, ауаса хгвыпкӏта хӏшата хӏынхахтӏ кӏьыдата. Агӏачважвараква швабыж йджьащахъван, йщардамызтынгьи къзырагьи рыцӏан. Ауаъа рыцӏа гватра щарда ззынархаз ауыжвгӏанчӏви амальква йгӏаншакваз гӏарысабапта цри бызшва агӏахчара йазынархара акӏвын. Ауи уысла са заджвыла сгвапхатӏ швабыж, ауи зыбызшвала эвенку ачкӏвын йгӏачважвара. Ауи уыжвгӏанчӏви технологияква ргӏарысабапрала уыста йдырхъйакваз рпроект «Аяна» хӏва йзыхьзыз, ауи уахьчӏвала йыззынадзаз ргӏатгараква гӏайырбатӏ. Ауи швабыж йджьащахъвапӏ, са сшхъвыцуала, ауи абызшваква зымгӏва рпынгьи йгӏаурысабапырныс ахъазла йхӏазыру абауи апш нхара адгалщапӏ. Араъагьи хӏаргьи ауи апш уыс хъатахӏкӏхьатӏ, абауи апшу дахӏвраква хӏрызцарныс хӏгвыгъата, ауи збзиру ачкӏвын Адыгея дауапӏ, Быта Айдемир хӏва йыхьызпӏ, ауыгьи йгвыгъапӏ рыцӏа ймиру, ахвыцква рыцӏа йраргвану йырзынархуа амапсымаква хъвмаргашва йчпата, цри бызшвала йчважвауата, ауат рпны дгӏалагата мачӏ-мачӏ, мачӏ-мачӏ-мцара абауи ачкӏвын айззара апны йгӏайырбаз ауи апны йыцӏщтхуата ауаса дадынхалырныс, ауи уыслагьи дгӏахӏцхърагӏарныс. Ауи хӏатырла уахьчӏва швапха бзиква йаъакву, ауат уыршпшуашта йаъапӏ, ауат гӏамта айшысла гӏалцӏыртаква гӏаута, ахча гӏаута абзазара йалаужьуаш уыспӏ ауат шаъула. Ауи айззара ацӏыхъва ауи хӏызлачважваз зымгӏва адхӏкӏылхуата апхъахьыла хӏыздынхалырныс атахъу ауысква гӏанарбауата щаквыргылра нарахвтӏ. Ауи ащаквыргылра апны йгӏарбапӏ рыцӏа, са сшхъвыцуала, йхъадата йаъу, йапхъахауата араъа ареспублика, Къарча-Черкес Республика аунашвачпагӏвчва тшырзынахӏырхитӏ ацри бызшваква ргӏахчара ауысла араъа ареспублика къаральыгӏва программа лырхта йдырбагъьарныс. Ауи швабыж йуыс дупӏ, йаргьи ауи сквшпхьадзара гӏацӏанакӏра атахъыпӏ, ахчатагьи йатахъу гьмачӏым, ауи хӏатырла хӏайгвыгъитӏ ауыгьи йгӏахӏыдахӏвырныс. Ауи амщтахьла, йшыжвдыруа апшта, хӏреспублика йауата щардагӏвы, йабазазтынгьи, къарчазтынгьи, нагӏвайзтынгьи, къабардейзтынгьи, хӏа хӏреспублика йгӏатамхауата ашта хъараква рпны йтанагитӏ. Ауаъа апны йынхитӏ, ауаъа йбзазитӏ. Ауат рцри бызшва йгӏакъвгата акӏвпӏ руыс зкву. Ауаса Москва йту ракӏвызтынгьи, хӏыгвла Ставропольшта ракӏвызтынгьи, йаъапӏ анчва, абачва сабиква цри бызшва йазырпхьаныс зтахъкву. Ауи апш амаль уахьчӏвала, уыжвгӏанчӏви амальквала йадгала йауаштӏ ауи апш уыс, асабиква рыгӏвнагӏв йшчӏвумцара йарыпхьайауата. Ауи хӏа уахьчӏвала йхӏчпитӏ Ставрополь йбзазауа асабиква рыхъазла, Москва йбзазауа асабиква рыхъазла. Абауи апш анхарагьи уахьчӏвала щта ауи злащаквгылу дара анчва, абачва ртахъыра, ажвлара адкӏылараква ртахъырала акӏвпӏ, ргӏаджвыквцӏарала акӏвпӏ, араъа апны ащаквыргылара апны хӏахӏвитӏ ауыгьи къраль уыста йадынхалырныс. Ауи акӏвымкӏвагьи араъа апны асквш 2022 йашӏарышвта, асквш 2027 ауи адунейла цри бызшваква ргӏахчара 20 сквшата йщаквгылапӏта, ауыгьи хӏкъраль рапӏ йгӏаджвыквызцӏаз. Ауи хӏатырла ащаквыргылара апны йгӏарбапӏ Россия акъраль аунашвачпагӏвчвагьи тшырзынахӏырхауа, лшарата йаъу шабгу гӏадрысабапта Россия ауагӏахъаква рцри бызшваква ргӏахчара йацхърагӏарныс ахъазла. Ида, бара бхъаталагьи ауи афорум ахъвыкӏ анхара балан, ба бхъахъала йгӏалбкӏаргӏайа, ба абызшва асабиква йырдырра ауи агвыбзазарата балапӏ, ауи баланхитӏ. Быхъала йгӏалбкӏгӏайа йгьи йджьабщайа рыцӏа? Сара йапхъахауата йсхӏвара стахъыпӏ Россияла ймачӏу ауагӏахъа райззара йъасылшаз саъазларныс швабыжта йсгвапахатӏ Алашара съадрайгваз. Абаза районла йгӏауахвырквын арыпхьагӏвчва гвып рахькӏьала сара йсхъазын ауи апны йаъаз. Ари апш уыс хӏреспублика апны йгӏащтӏызхыз йгьзакьмуса йбзирала акӏвпӏта, ауи ажвапха йзынасырхитӏ абаза уагӏахъа рахькӏьала. Агӏвычӏвгӏвыс закӏы даназхъвыцуагьи, йынхара-бзазара апны аъазтынгьи, дангвмачӏуагьи, дангвыргъьауагьи, закӏы анихушгьи, закӏы аничпушгьи дызлахъвыцуа ъамапсыма хъадата йыму абызшва акӏвпӏ. Ауи акӏвпӏта, хӏара йанакӏвызлакӏгьи абызшва йгӏахӏхчара атахъыпӏ, хӏазгылра атахъыпӏ. Йанакӏвызлакӏгьи абызшва апхъа йгылазара атахъыпӏ. Абызшва аъамызтын ауагӏахъагьи гьаъазлушым, культурагьи, историягьи, бзазаща пшдзагьи, закӏгьи гьйымазлушым агӏвычӏвгӏвыс. Ида, ари ансисквшагьи хӏуагӏахъа арса мачӏкӏызтынгьи, ауаса йхӏылахӏитӏ ауи ахъгӏвылгӏараква йшгӏадырбалауа апшта. Ауаса ацри бызшва здыруа ауат рпхьадзара дакӏвызтынгьи йалдзгӏитӏ, ймачӏхитӏ. Бара аджвгьи йапшымкӏва ауи асабиква рарыпхьара, абаза бызшва дырдырра ауи балапӏта, анхара рыцӏа адгалщата, рыцӏа адгылщата йатахъыйа, йчпачӏвыйа? Ачважвараква щардапӏ, йщардапӏ, йщардапӏта, ауаса хӏызквшахӏатхауа, йгӏбауа, хӏыла йгӏацӏалхуа щардагӏвы йгӏадзынгылуа ашӏаква йачвыхъарапӏ абызшва. йгӏвуа акӏвымкӏвагьи ачважвара гӏвацагьи йызчвхӏахьу щардагӏвдзапӏ. Ауи апны йатахъыйа, йчпачӏвыйа, ауи апхьара сахӏатква рахӏа йрыщардара атахъума? Асаби гӏазартаква рпны угӏалагата ауаъа апхьара сахӏатква ауи цри бызшвала йакӏвыршарата ауи уадынхалра атахъума, швабыжта бхъвыцраква згӏара стахъыпӏ, Ида. Йсхӏвапӏта йапхъахауата, ауи бзипӏ хӏуагӏахъа йъарылахӏауа, ауи зымгӏвагьи йхӏгвапапӏ. Ауаса абызшва ачважвара асабиква йырчвхӏахьахитӏ рыцӏа-рыцӏа. Ауи асаби зунагӏва дгӏвну, дшхвыцу уалагата ран, рабачва, рандучва, рабадучва йанырмачважвара, абаза бызшва абжьы асаби йанйымагӏара асхъан, ауи йчвыбаргвхитӏ, асаби йгӏайгвынгӏвырнысгьи, йхъвыцраква, йдунейпшыща дгӏалачважварнысгьи, закӏ йхӏвушызтынгьи йгьизыхӏвум, йшитахъу апшта йгьизагвныргӏвхуам. Ауи йапхъахауата асаби хвысквшадза абызшвала дымчважвазтын, йымгӏазтын, йымдырызтын, адыргӏвана апхьарта дангӏайра асхъан баргвхитӏ. Ауи йгӏашӏарышвта ан-абачвагьи тшырзынахӏырхара атахъыпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи асаби гӏзартаква рпны ауи йхӏхӏвитӏ йанакӏвызлакӏгьи, ауи апны йгӏаджвыквцӏара атахъыта акӏвпӏ сара йшазызбауа. Ауаъа йгӏашӏарышвта рапхьара сахӏатквагьи хъагьи абаза бызшвала йакӏвдыршарыквын асабиква йрыдынхалуа. Ауаса рыцӏа закӏ йдырпӏ асабигьи, ауи ухӏварыквын, ауат щымта уалагата хъвлапныдза рыла йыцӏапӏ, йырбитӏ, йырпшитӏ, асабиква йырхьпшитӏ, абызшва рлымхӏа йтгагӏрыквын гвынгӏвырапӏ ауи асаби рыцӏа йшгӏайгвынгӏвуаш йгьи дшзалачважвуш. Апхьара сахӏатква мачӏхатӏ хӏхӏвитӏ, ауи амгӏвагьи асаби дчважваныс ахъала апхьара сахӏат гьатахъым, асаби дчважваныс ахъала йгӏара атахъыпӏ абызшва. Йымгӏауата аунагӏва апны йбжьымгузтын абызшва, асаби йгьидыруашым зынгьи. Ужвы арасахӏат апхьара сахӏатква рпны швабыжта йщардапӏ асабиква. Пшдзачкӏвынтагьи йгӏвитӏ, ахӏарыфквагьи дхӏырдыритӏ, бзитагьи йгьигӏапхьитӏ, ауаса ачважвара швабыжта йырчвыбаргвта, ажваква йдхӏырдырквауа йгӏауахвырквын, атема швырква раъузтынгьи хӏыздынхалквауала рахӏа апычӏв классква рпны, йсхӏвапӏта, ачвапшыра хьызква раъузтынгьи, апхьадзараква раъузтынгьи зымгӏва рдыритӏ асабиква. Ауаса ауат зымгӏва дкӏылхта ажванахъата йузыхӏвахра атахъыпӏ, асабиква ауи рчвыбаргвхитӏ, йгьырзыхӏвахуам. Ажваква ччӏа хӏва йгӏатырпситӏ, ма рбзазара апны йгьырзгӏарысабапхуам. Ауи апшта рыцӏа амаль хъадата йгӏахӏахвра атахъу асаби дшхвыцу хӏйачважвара атахъыпӏ. Хӏимачважвауата йгьидыруашым абызшва. Аунагӏва анчви абачви згӏашыкъта асаби дшхвыцуа уалагата цри бызшва бзи йдырбара атахъыпӏ, ауи закӏы. Ауи амщтахьла уахьчӏвала хӏа йазалхта асабигӏазартаква рпны цри бызшвала йгьрыдынхалуам, ауат зланхауа апрограмма датша программапӏ, ауаъа цри бызшва дара асабигӏазартакӏ апны дара ртахъырала йрыдынхалуазтын, датша сабигӏазартакӏ рпны амаль рымамызтын, ауаса йгӏанхитӏ. Ауи къральыгӏва уысзара атахъыпӏ. Ауи йшсхӏваз апшта, хӏреспубликала хӏихӏвузтын, джьаквата амаль нарахвта къральыгӏва программа алырхуазтын, йдрыбагъьузтын, ауаъа ауи ажванахъа гьалазлуштӏ. Ауи закӏы. Йгӏвбахауата, абзазара хӏызлагӏахьшвауа гьмачӏым ужвыгьи. Хӏа апхьагаква ужвы йхӏымакву ауат йгӏахӏашӏыцхуа хӏгӏамгӏвайситӏ, ауаса рыщата ужвыгьи 10 сквша пхьадзарала, ауи апхъала йлырхкваз апхьагаква ракӏвпӏ щатата йхӏыму. Ауаъа бзирата йалу адгьылща, арыпхьаща бзирата йалу шабгу хӏрысабапта уыжвгӏанчӏви амальква гьалахӏцӏара атахъыпӏ. Ауи ауыс джвыквылхьатӏ, апычӏв классква зымгӏва рпынгьи абуи апшу амальква нахвхьапӏ, апхьагаква шӏыц йгӏацӏцӏхьатӏ, абызшваквала, цри бызшваквала, абаза бызшвагьи ахъазым, хӏреспублика цри бызшваквала. Ауи акӏвымкӏвагьи ужвы Идагьи дрылата ауи гвып, арыпхьагӏвчва гвып нхитӏ, ужвыгьи пща-пхьагакӏ абауаса шӏыц йрыдынхалта йгӏацӏхӏщтхырныс ахъазла йащтагӏайуа, ну, хӏапхъа асквша апны. Ауи гӏвба. Йхпахауата асабиква апхьара сахӏатква, ацри бызшва ардырра йрымгӏальаматта йадгылра атахъыпӏ. Ауи йрымгӏальаматхара ахъазла ауыжвгӏанчӏви йшсхӏвахьу апшта уыжвгӏанчӏви амальква урыдынхалра атахъыпӏ. Ауи зунашва хӏхӏвакваз апроектква ужвы искусственный интеллект рхӏвитӏ. Ауи щта эвенк бызшвала йанызчважвазара, ауи абаза бызшвалагьи йызчважвуштӏ, къабардей бызшвалагьи йызчважвуштӏ, нагъвай бызшвалагьи йызчважвуштӏ. Ауи апшква ателефонква асабиква йырхъвыцуа уалагата абари ужвы рбызшва рхъызраштылуа ателефонква ауат агӏваца йырзыгӏанымхауата цри бызшвала йчважвауа ателефонква ракӏвызтынгьи, апланшетква ракӏвызтынгьи, ауат мачӏ-мачӏымцара хӏбзазара йгӏалалра атахъыпӏ. Ауи щарда цӏуата йчпахьазара атахъын, ауаса ауи ауаса йгьмирам. Йапхъахауата йрыдынхалуаш уацӏгӏвыс аъазара атахъыпӏ, йгӏвбахауата ауи ахча щарда аквырдзра атахъыпӏ, ауаса йгьмирам йучпарныс. Ауаса ауи амгӏва хӏыквылхьатӏ, ауи акӏвпӏ ужвы гвырбзигата йхӏыму. Йнаскӏьапхьадзагьи швапха бзиква гӏаншитӏ, ауат ауысква згвы цхӏауа анчва, абачва, згвы цхӏауа ахӏаракьатчпагӏвчва, згвы цхӏауа арыпхьагӏвчва, ауаса тшадыркӏылта асабиква йанрыдынхалуа асхъан, ауи йара агӏарбараквагьи бзихитӏ, адахӏвраквагьи бзихитӏ. Ауи ашвапхаква аъапӏ. Ауыс къральыгӏва уыста, жвлара уыста йщаквгылата хӏадынхалуа хӏалагахьатӏ. Амальта йнахвчӏвугьи йгӏахӏгвынгӏвитӏ, йгӏадыритӏ. Ауаса къарута йхӏыму ужвыгьи мачӏыркӏвапӏ, хӏкъарута ахсаркӏвапӏ. Ауи акъральгьи ркъару рыцӏагьи дута йадыргалра атахъыпӏ. Ачӏвагӏагӏвчвагьи щардата йхӏымазара атахъыпӏ. Ауи ажва ахъазла, ауи хӏызлачважвауа уыжвгӏанчӏви амальква, ауат рлыхра ахъазла ачӏвагӏагӏв уымамкӏва угьзыцӏсуашым, апхъала угьзымгӏвайсуашым. Ауыгьи баргвырата йхӏылапӏ. Уахьчӏвала швапхата йгӏасахвпӏта, апхьагаква ангӏацӏхӏщтра асхъан швабгъьы йаныта, ауат ракӏвымкӏвагьи компьютер амальла уырдынхалйа, ауат йатагӏацӏщтхра атахъыпӏ. Ауат йрыдынхалра атахъу программистпӏ. Хӏреспублика апны ауи апш ачӏвагӏагӏв гьхӏымам. Ауи Нальчикла хӏахӏвитӏ, Ростовла хӏахӏвитӏ, Москвала хӏахӏвитӏ. Ауат хӏапхьагаква, цри бызшвала хӏапхьагаква, ауат электрон квпшыра хӏва йрыпхьитӏ, электронная форма учебника. Ауат йрыдынхалуаш ачӏвагӏагӏвчва йара унапшыгӏапшырквын щарда зджьара ачкӏвынчваква, ахӏвссаква программистта йгӏацӏырщтитӏ. Программистква абауи апш ауысква рпны ахчагьи гьмачӏым ауи йаларцӏауа. Ауаса йшаъугьи ачӏвагӏагӏвчва уахьчӏвала йгьхӏауам. Хӏаргьи хӏтахъын ауи апш гвыпкӏ адкӏылата хӏинститут йацынхауата ауаса ангӏалрала абауат ауысквагьи надрыцкьарныс. Йара йнаскӏьапхьадзагьи апхьагаква уызларыдынхалра атахъу ауыжвгӏанчӏви амальква рыцӏа-рыцӏа йщардахитӏ. Ауи хӏатырла ари ахъатагьи хӏхъаштлара гьатахъым, ачӏвагӏагӏвчвагьи хӏымата йхӏрыхӏазыруата, хӏрыдынхалуата, ауатгьи ауи апроект Аяна ачкӏвын йара йхъата йкӏыта дшадынхалуа дшалагаз апшта, ауигьи дпрограммистпӏ. Ауи дадынхалуа дшалагаз апшта хӏаргьи гвыпкӏ адхӏкӏылта, абауаса программист гвыпкӏ хӏцри бызшваква йрыдынхалныс йгӏадхӏкӏылра атахъыпӏ. Ауыгьи нархаракӏта йацбауа апны ауи ауыс. Афорум анхара тӏакӏв хӏазгӏайхуата, аухьауата зыпхьадзарала ймачӏу ауагӏахъаква ргӏащтийгӏвчва, араса тӏакӏв аргваныта шврабадырма йгьи шврабадырызтын, ауат уахьчӏвамшла йзынйауа абари абаза уагӏахъа хӏпахь баргвырата йгылу йрапшхъатума, йаквшвума, агӏвгара рымуа, швайчважвума, тӏакӏв йшвылшама ауи апш аргваныта шврабадырырныс? Ацӏабырг схӏвапӏта, са ауи апшта аъара заман гьсымамызтӏ ауат амшква гӏвымшкӏ руацӏа. Ауаса швапхата йгӏагапӏ Иди сари хӏъаныз асъезд Москва. Цри бызшвала арыпхьагӏвчва Россияла аштаква зымгӏва йгӏартыцӏын арыпхьагӏвчва ауи съезд йалан. Ауи декабрь аквта йакӏвшатӏ Москва апны. Ауи апны йгӏачважваз зымгӏвагьи баргвырата йзынйауа йара закӏыпӏ йгӏакӏвызлакӏгьи. Йара ауаса асабиква йшхъвыцуа уалагата цри бызшвала йшымчважвауа, йара ауаса апхьагаква гӏаршӏыцхра шатахъу, арыпхьага амальква гӏаршӏыцхра шатахъу, ужвы азаман йаквыргӏапсызара шатахъу, ауи швапхата хъара хӏцуштӏ йгьаъам, йшпакӏвухӏварыквын, ажва ахъазла агӏвыма бызшвала апхьагаква хӏахвырквын, араса урыхӏвапсуштӏ пшдзатагьи чпата, ауаъа дына видеогьи, аудиогьи, адуней азна тестгьи датшагьи, уыжвгӏанчӏви амальква зымгӏва гӏарысабапта, ауаса пшдзата йчпата йгӏацӏырщтитӏ гӏвыма бызшвала хӏкъраль апны ауат апхьагаква. Ауат йрапшта цри бызшваквагьи пшдзазара атахъыпӏ, асабиква йангӏарахвра асхъан зымгӏвалагьи хънахуата, ауи йапхьауа йхъазымкӏва бжьгьи ргӏауата, ауи амщтахь видеогьи ацта. Йцӏыхъвахауата щта йсхӏвара стахъу ауи акӏвпӏ. Хӏыуа дасузлагьи абараса абари ауыс абызшва гӏащаквхара, уагӏахъата йгӏащаквхара, тшауацӏнахра, абызшва йгӏадзынгылуа асабиква йырдыруата йаъазлара ахӏатырла йгьи ауи апны хӏыуа дасузлагьи, дасу хӏынхарта, аунагӏва апны ауыстын, анчва, абачва, андучва, абадучва, хӏыуа дасузлагьи заджвгьи тшхӏмыркӏьыдауата ауи ауыс хӏацӏагылара атахъыпӏ, дасузлагьи хӏхакӏьуала ауи ауыс апхъала йшнахӏрыскӏьуш, йшахӏчӏвуаш, дасу хӏынхарта апынгьи, хӏунагӏва апынгьи, араса акъральыгӏва гьацхта, акъраль аунашвачпагӏвчвагьи рунашваквала, ргӏацхърагӏарала, ргватрала ауыс закӏ хӏзалыршуш сабиргьи, хӏкъаруква абахӏыркӏрыквын. Щта, ауаса аупӏ йшатахъу. Щта агӏвычӏвгӏвыс йырхӏвитӏ, йанакӏвызлакӏгьи агӏвычӏвгӏвыс йхъазы дгькъральыгӏвахум рхӏвитӏта, ауи апшта ауаса зымгӏвагьи хӏацӏагылырквын, дасузлакӏгьи йхакӏьуала абызшва тшазынахӏырхарквын, абызшва хчара тшазынахӏырхарквын, закӏ хӏылшуш сабиргьи. Бильаль, Ида, Аллахӏ дшвзыразхатӏ, заман хӏызгӏашвауа швхӏызгӏайтӏ, ари апш магӏын ду зыму ауыс гӏащтӏыхӏхтӏ, хӏалачважватӏ, йгьи йхъасцӏитӏ швабыжта ауи апны адахӏвраква шхӏщардазлуш. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏыщымта программа ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардаз.